Rusija, grad Veliki Novgorod. Saborna crkva Svetog Nikole na trgovačkoj strani. Utopljen u zemlju do prozorskih pragova. Hram je iskopan i uklonjen je sloj zemlje oko 1,5 metar. Vidi se da hram stoji u jami. Pre iskopavanja ova bočna vrata su malo virila iz zemlje. Glavni ulaz u hram. Izgrađen je trem sa stepenicama. Sa strane se nalazi dodatna prostorija sa sopstvenim ulazom. Moralo se iskopati prolaz do vrata. Jovanova crkva na trgovačkoj strani. Crkva ima 2 sprata. Vrata su nespretno napravljena, jedna iznad druge. Moderno metalno stepenište za drugi sprat. Ovako sa suprotne strane izgleda crkva Svetog Jovana. Od gornjih vrata napravljene. Dekoracija pokazuje da su ovde ranije bila vrata. Nisu iskopali vrata na sprat. Vrata su bila blokirana ciglama. Crkva Dmitrija na trgovačkoj strani. I ona je pala u zemlju. Vrata i prozori su bili ispod nivoza zemlje. Ispod možete vidjeti blokirane prozorske otvore prvog sprata. Jasno je da to nije bilo predviđeno tokom izgradnje. U blizini je Klimentova crkva. I ova crkva je raskopana. Uklonjeno je oko pola metra zemlje. Ali ovo nije bilo dovoljno. Vrata nisu bila raskopana u punoj visini. Morate sići dole i snažno se sagnuti da biste prošli kroz takva vrata. Mala vrata se ne uklapaju u veliku hramsku zgradu. Crkva Svetog Đorđa, glavni zapadni ulaz. 2 vrata, jedna iznad drugih. Stepenište i podes drugog sprata su od modernog betona. Površina prizemlja je 1,5 metar ispod nivoa zemlje. Ispod su postavljene moderne betonske ploče. Zidovi jame su obloženi kamenom i ciglom. Ali vrata su još niska, nisu ih potpuno iskopali. Na južnoj strani crkve nalazi se i duboka rupa. Da biste ušli na vrata, morate sići niz stepenice. Prstom pokazujem nivo tla. Ovde je rasla trava. A ovo je betonska platforma koju smo gledali sa zapadne strane. Ovde je bio nivo prizemlja. Po ovoj liniji. Skoro cela vrata su bila zatrpana. Samo vrh vrata viri iznad zemlje. Pogled sa oltara. Ovo je nivo tla. Beli gipsani zid bio je viši od površine zemlje. Smeđe oblasti bile su pod zemljom. Pod zemljom je bio i severni ulaz u crkvu. Vrata su raskopane i napravljeni zidovi, da se zemlja ne bi raspala. Šta se dogodilo u drevnom Novgorodu? Zašto su prvi spratovi crkava završili pod zemljom?